بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان على مقام الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الحر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wadjema zangu wa kiislamu, handani handani ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ikao harinika wo utukufu ne neema yaho usilamu. Harudi tsena harineemesha harumwa neema zindji, ikao ze neema izo لا تعد ولا تحصى, karina ushinda rizitriye hisabu. Wadjema zangu wa kiislamu, usiku wa leo unu بمشيئة الله تعالى, ngaridjao na uzade na Mtrume صلى الله عليه وسلم, wakati ikao ndo yabushiriyao wo umma wahahe harumwa uzade, basi yotsoka yayenadi uzade ikao haina mdzima ndasi nguhutadjiyo harumwa ye maesha yahe, nguhutadjiyo harimwa o uhayati wahahe wa daiman. Watukufu wa Isilamu, haina mdzima ndasi ngena taabu, ngena souci, ngena tristesse, ngena mashakili mendji yaliyo harumwa uhayati wahahe. Nguhutadjiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yamholeye ze hawaidji ikao ndo yalo nazo, nane ze taabu ikao ndo yalo nazo. Yo nde maana ikao harumwa ye darasa yinu, ngarirengao dua ikao iwaridi na Mtrume صلى الله عليه وسلم, ikao ye dua iyo ibaliya le dzina kuu la Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, dzina ikao Mtrume صلوات الله وسلامه عليه ngurambiyo ya ukana ye mwinyi uomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala he dua inu ikao nde ilo na she isimu ihuu shahahe, basi Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala yeka redjeza maruvu emdru ikao nde yamwomba. Wadjema zangu wa kiislamu, eka riwaswili hata yapvo, si udjuzisa eyo dua ndayipvi ikao ndo Mtrume عليه الصلاة والسلام yarisomeshao, ikao harumwa ye dua iyo ngeparihanihao ya ukana dzina dzima mongoni mwe madzina mahuu ya Mwenyezi Mungu, au rambe le dzina kuu la Mwenyezi Mungu ngilo yapvo, ridjuwe risome ridjimile harumwa iyo. Wadjema zangu wa kiislamu, harumwa hadithi yarengwa ni Anas ibn Malik رضي الله تعالى عنه وأرضاه, ngurambiyo ya ukana: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anas ngurambiyo ukana: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, tsikaya pvamwedja na Mtrume عليه الصلاة والسلام, في الحلقة, harumwa mkontsi. Ai bimaana Anas nguoneso ya ukana haka hakantsi nde na Mtrume صلى الله عليه وسلم, ikao mkontsi uwo wakaya masahaba, wananya tsena wakadao na Mtrume صلى الله عليه وسلم. ورجل قائم يصلي, baada yapvo wakaya mdru bavuni yahima yaka uswali. Basi Anas ngurambiyo ya ukana: فلما ركع وسجد, o wakati ye mdru yaka ho bavuni yaka uswali, harukuu, hasujud, ai bimaana wakati ye mdru ola yaka uswali, yasa ho rukuuni, baada yapvo yarudi yasa ho sijidani, yawaswili harimwa ye tashahud, yadja ne tahiyat, e bwana ola au ye sahaba ola yaka uswali, hasomo ye dua yinu, e dua ndayi: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت، المنان، يا بادع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إني أسألك. Basi ye sahaba woyi yaka uswali, woyi yawaswili harumwa ye tashahud, hasomo ye dua yinu. Basi wakati yasoma ye dua yinu, Mtrume عليه الصلاة والسلام ngurambiyo na wambiye masahaba ya ukana: أتدرون بما دعا الله؟ Enga mdjuwao ye dua ikao nde sahaba ola yaka uswali, yayiomba harumwa ye tashahud? E masahaba wamwambiya Mtrume صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده. Mtrume عليه الصلاة والسلام, o wakati masahaba waonesa ya ukana kwadjadjuwa izo ikao ndo Mtrume yakandza yawambiye, Mtrume haka ulapva, Mtrume ngwambo ukana والذي نفسي بيده, nganilapvo ne mndru ikao ndo yazingare nafsi ya moyo yahangu, لقد دعا الله باسمه الأعظم. Ye mndru ola haombo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala he madzina yahahe matukufu, hau he le dzina lahahe djitukufu, dzina ikao, الذي إذا دعي به أجاب, dzina ikao, eka Mnyezi Mungu haombwa, au eka mndru haombo Mnyezi Mungu he le dzina ilo, Mnyezi Mungu ye udjibu. وإذا سئل به, eka mndru haombo Mnyezi Mungu he le dzina ilo, hamombo, haudemande ze haja ikao ndo mndru yalo nizo, Mnyezi Mungu ye karedjeza maruvu, sha ye udjibu hanika ye mndru ikao ndo yamomba. Ngariredjezao ye dua, ili rishinde rihifadhi ye dua nda yinu. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت، المنان، يا بادع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إني أسألك. Ye dua iyo narihifadhi, rike wandru wa huisoma harumwa ze tashahudi zahatru, ili riombe Mnyezi Mungu ze haja ikao ndo rilo nizo, ha utamani Mnyezi Mungu yaridjibu. Haizo watukufu wa Islam, ye maana ne ze fawaidi yaheze dua zinu, ndasi uzisoma rizirumie, ha ukana ngarihutadjiyao Mnyezi Mungu Jalla wa Ala yaridjibulie ze dua zahatru ne mahoze yahatru. Ya Rabbi ya Karim, haina mndru ikao ndo djo ishiliya video yinu, haishiliya haundru faida, haipartage hosoni mwa wandru wadjina, Mnyezi Mungu umheze daraja, umtukuze, umheze daraja harumwa ye mbepvo, umdjaaliye mongoni mwa warumwa he marenda zema. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.